Ini ikannya Mas Bro, mantap ya. Oke Mas Bro, kita lanjut. Iya, subscribe Mas Bro. Mau kemana kamu guys? Lepas aja. Mas Bro, ikan sepatnya mantap. Kita masukin ini. Lanjut. Oke guys, welcome to my channel. Please subscribe, like, comment, and share. Assalamualaikum Mas Bro. Jumpa lagi dengan channel Arga Oke. Kali ini saya mau mancing sepat. Alhamdulillah cuacanya cukup mendukung. Ini saya mancing sepat di pinggir sawah-sawah orang ya. Mudah-mudahan ada hasilnya nanti. Ikuti terus keseruannya. Ayo kita OTW. Hari ini menggunakan umpan seperti biasa ya, daging ayam yang bagian ekor. Ini juga kerupuknya untuk pemanggil ikan sepatnya udah disediain juga. Oke, langsung aja Mas Bro, kita masukin kerupuknya. Tujuannya ini untuk pemanggil ikan ya, jadi jangan banyak-banyak. Nanti kalau ikannya udah nggak mau deket lagi, kita kasih lagi. Seperti itu prosesnya ya. Oke, kita tunggu beberapa saat. Tuh langsung tuh. Langsung ngumpulkan ikannya. Lepas. Coba lagi. Sikat, nggak kena Mas Bro. Papon Mas Bro. Wow. Mas Bro. Tuh. Waduh. Mau kemana guys? Mas Bro ya, ukurannya oke kan? Oke, lanjut. Mantap. Yo, ikan betok. Trek Mas Bro. Mas Bro, ukurannya ya lumayan lah, udah masuk ukuran ini. Oke, kita lepasin dulu pancingnya, kita masukin ke wadahnya. Iya, setrek Mas Bro. Ukurannya tapi agak kecil ini. Oke, kita angkut juga. Kita masukin dulu.
Iya, nggak kena Mas Bro. Ih, diem aja ini spotnya ini. Itu ditarik baru dia. Saya trek lagi Mas Bro. Ukurannya ini sedang ini, nggak terlalu babon juga ini. Oke lah, kita ambil juga. Mantap. Ya, strike betok Mas Bro. Cemplungi lagi Mas Bro. Tuh ikannya udah nunggu tuh ikan sepatnya. Iya, sepat merah. Dilanjut masih umpan daging ayam. Kita cari lagi yang lebih besar lagi, babonnya biar keluar. Langsung. Gak kena. Waduh. Melompat saja dia. Iya, strike Mas Bro. Mantap, mantap, mantap ini. Sini sayang. Ini ikannya. Oke ya. Kita lepasin dulu. Oke Mas Bro, kita cemplungin. Lanjut. Iya, dapat Mas Bro. Mantap. Sip. Oke Mas Bro, kita lepas dulu ya. Tuh. Melepasnya mudah kan? Kita masukin dulu. Tempatnya nyaman Mas Bro, bisa nyandar di pohon karet. Tuh. Iya, subscribe Mas Bro. Mau kemana kamu guys? Lepas nih guys. Ini Mas Bro, ikan sepatnya. Mantap. Kita masukin dulu ya. Oke Mas Bro, dilanjut.
anginnya semakin lama semakin kenceng Mas Bro. Udahan dulu ya. Sampai jumpa lagi di video-video selanjutnya. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Oke, kabur.